Witam Was w kolejnym odcinku Stodoła Garage, a dzisiaj będziemy robili sobie hamulce w Fordzie. Jak widzicie, już tu wszystko jest rozebrane, ale z tym myślę, że nie będziecie mieli problemu, żeby sobie to rozebrać. Fordzik, jak widzicie, 2000i czy L, nie wiem jak to się dokładnie odczytuje, możecie tam dać znać w komentarzu. A jeżeli chodzi właśnie o rozbieranie, no to wystarczy wykonać, że tak powiem, procedurę składania w przeciwnym kierunku. Dzisiejszy film jest pewnie tak bardziej w ramach ciekawostki, bo tych ciągników jest dość mało, ale może ktoś z Was ma taki ciągnik i po prostu cały ten materiał po prostu może się przydać, bo też będzie trzeba zrobić w takim oto ciągniczku po prostu hamulce. Zaczniemy składanie, to musicie wiedzieć, że tutaj są dwa uszczelnienia. Jedno uszczelnienie siedzi tutaj w samej, że tak powiem, pochwie, która idzie do dyferencjału i ona uszczelnia nam cały dyferencjał i to jest takie uszczelnienie, a drugie znajduje się niestety w piaście. No i z tym były problemy, było ciężko to dość rozebrać, ale oczywiście udało się wykonać tą naprawę i zobaczcie sobie, jak to wygląda w środeczku, jak to składałem. No i tak, wiem, trochę zmiana miejsca, ale porozmawiajmy sobie o tym, jak sobie rozłożyć w ogóle te piasty tak naprawdę, jak to sobie stąd tutaj wyprasować, bo niestety musimy to zrobić na prasie i to naprawdę nie małej, ze względu na to, że tutaj musimy się zaprzeć o te, że tak powiem, szpilki tym oto, że tak powiem, przeze mnie skonstruowanym urządzeniem. Spinamy to po prostu na piaście, tak żeby nam tutaj podeszło i żeby się zaparło właśnie o te szpilki. Wszystko w tej pozycji, że tak powiem, stoi na prasie, no i tutaj po prostu naciskamy bezpośrednio przez to urządzenie na te szpilki i wyprasowujemy to łożysko. Ale zanim je wyprasujemy, to niestety musimy, jak widzicie, tutaj odkręcić taką fajną bardzo nakrętkę. I tutaj dorobiłem specjalnie do tego klucz. 70 mm ma ta nakrętka. Klucz jest zrobiony na 70,5 mm, wyspawany po prostu, że tak powiem, z tego, co miałem pod ręką. Dlaczego wyspawałem taki klucz? No, płacenie 80 czy nawet $100 za klucz, żeby to odkręcić, to, że tak powiem, trochę przesadzona cena. No i jak już sobie to odkręcicie, wyprasujecie, to wygląda to w ten sposób, że macie łożysko oczywiście, tak? No i oczywiście tą nakrętkę dociskową. No i tutaj z kolei w tym, że tak powiem, mocowaniu szczęk hamulcowych macie takie oto elementy. I teraz tutaj w tym siedzi uszczelnienie zewnętrzne. I to uszczelnienie zewnętrzne, jak widzicie, ma taki numerek Made in England. Ja tutaj mam już nowe. No i teraz, żeby to wszystko poskładać, no to musicie niestety zacząć od samego uszczelnienia, wybrania go oczywiście, a teraz wstawienia nowego. Więc ja po prostu rozpakowuję, wbijam tutaj uszczelnienie. Co do wbijania uszczelnienia, musicie to zrobić równiutko, wargą oczywiście w odpowiednim kierunku, czyli, że tak powiem, wszystkimi napisami na zewnątrz. Układacie sobie, ja sobie biorę stare uszczelnienie i przez stare uszczelnienie dobijam je do oporu. No i uszczelnienie mam już założone, nabite do oporu. No i teraz co do samego złożenia tego, to musicie wiedzieć, że tu jest jeszcze taki pierścień, który musicie założyć.
No i teraz trzeba posmarować delikatnie. Najlepiej olejem przekładniowym według mnie. Delikatnie i wargę, i tą powierzchnię styku. Z samą tutaj tą półosią i piastą. Żeby nie pracowało to na pewno na sucho. Następnie po prostu zakładamy ten element tutaj na samą półoś. No i jak macie już te elementy ze sobą, że tak powiem, połączone, no to czas na montaż łożyska. Ale zanim zamontujecie samo łożysko, to wrzućcie tam delikatnie smarku, żeby już to łożysko, że tak powiem, wstępnie było smarowane. Później musimy tego smaru dorzucić troszkę więcej, ale to za chwilę. I teraz tak, wrzućcie tam smar, to teraz jak zamontować łożysko, jak one było wyprasowane. No i tutaj z pomocą po prostu przychodzi zwykły gazowy palniczek. Nagrzewacie sobie porządnie te łożysko, znaczy porządnie, 100-150 stopni tutaj w zupełności wystarczy. I po prostu zakładacie i one Wam tutaj bez problemów powinno wejść samo. Na wszelki wypadek dobrze jest uzbroić się po prostu w jakiś drewniany kołeczek, najzwyczajniej w świecie, bo tutaj pamiętajcie, że mamy gwint. Mamy tutaj gwint i drewnianym kołeczkiem go sobie po prostu nie uszkodzicie. I nawet jeżeli przejedziecie po gwincie. Jak użyjecie czegoś metalowego, no to już może być, że tak powiem, problem, że sobie po prostu ten gwint uszkodzicie. Wszystko trzeba wykonać dość szybko, w miarę sprawnie. Po prostu wrzucacie te łożysko, dopychacie ile możecie, że tak powiem, palcami. Jak coś nie idzie, szybko młoteczek. Cyk, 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 cyk z jednej, z drugiej, z trzeciej strony. I wszystko powinno Wam ładnie siąść. Musicie to zrobić za pierwszym razem. Bo już nie ma możliwości cofnięcia się niestety z tego. Bo jak już włożycie to łożysko, to już go, że tak powiem, nie zdążycie po prostu ściągnąć. Wszystko się Wam podgrzeje, zaciśnie i jest, że tak powiem, kablica. Trzeba po prostu iść na prasę. Jak macie taką prasę, to jest fajnie, nie? Ja niestety takiej prasy dużej nie mam. W moją prasę to nie weszło najzwyczajniej w świecie. Tutaj musiałem prosić kolegi, żeby to wyprasować. No i udało się to wyprasować, no ale przy składaniu właśnie nagrzeję sobie łożysko. Już jedno tak złożyłem. Bez największych problemów. Też przygotujcie sobie od razu nakrętkę, ten klucz, żeby szybko to ewentualnie po prostu wszystko dokładnie skręcić. Więc ja nagrzewam łożysko po prostu zwykłym, zobaczcie, o tam sobie leży palniczek, tak? Nagrzewam porządnie, zakładam i dokręcam. No i smarku dopchałem, tak żeby tam było, że tak powiem, pełno. Jak mi to się wszystko cofnie, to już trochę wejdzie, że tak powiem, z tamtej strony w łożysko. Zawsze to będzie zapewniać lepsze smarowanie. No dobra, też dość tego mojego gadania, bo trzeba nagrzać te łożysko i to wszystko, że tak powiem, ze sobą złączyć. Tak, ja powoli sobie grzeję, a tak sobie przypomniałem, że może Wam pokażę, co tu jest w ogóle za łożysko. 387 Made in France. Dziwne jest to oznaczenie, no ale niestety wszystko jest na calach, więc dlatego są takie dziwne oznaczenia. Może w komentarzu Wam rzucę jakiś numer katalogowy, albo ogólnie numery katalogowe tych wszystkich części, ale nie daję sobie, że tak powiem, za to głowy uciąć, że to wszystko znajdę. Więc ja tutaj grzeję dalej, wrzucam to do piasty. No i dobra. Druga piasta złożona. Jestem trochę zasapany, bo tu się trochę trzeba tym kluczem nakręcić, bo te nakrętki są samohamowne. Mają po prostu plasticzek. No i tutaj, żeby to wszystko szybko zrobić, to trzeba się, że tak powiem, namachać. Siła do kręcenia tej nakrętki. Nie wiem, czy dobrze znalazłem taką informację, że to jest około 280 Nm. Nie wiem, czy to jest dobra i prawidłowa informacja, ale taką informację znalazłem, więc ją się dzielę. Tym kluczem no nie jestem w stanie nawet, że tak powiem, wymierzyć to, tak?
No ale tak mniej więcej na oko po prostu tyle, ile, że tak powiem, miałem siły w rękach, to po prostu to dokręciłem i szczerze mówiąc dobiłem to młotkiem. I to naprawdę nie z małą siłą, bo jednak te 280 N to jest dość sporo. Nie zrobiłem na pewno tutaj krzywdy tej śrubie, czy czegoś w tym stylu. Na pewno jest to porządnie dokręcone, nie przeciągnięte. Musicie mi wierzyć, że tak powiem tutaj na słowo. Teraz muszę wziąć po prostu jakąś strzykaweczkę i napchać w każdy tam wałeczek po prostu tego smaru. Bo to jest jedyny smar, który smaruje te łożyska. Więc wypełnię tutaj całą tą przestrzeń, każdy wałeczek strzykaweczką oddzielnie, żeby tam napchać dobrze smaru, aż po tą samą nakrętkę. No i jedna, jak i druga zostały przesmarowane. To już wystarczy teraz, że tak powiem, trochę się przenieść w czasoprzestrzeni i to po prostu zamontować na swoim miejscu. No i dobra, jesteśmy już na miejscu montażu. Jak widzieliście, ciekawostką jest to, że tam jest tylko jedno łożysko stożkowe. No ale gdzie jest drugie? Z drugiej strony? Powiem wam, że o tyle się zdziwiłem, że no niestety nie, to wchodziło po prostu bezpośrednio tam sobie w dyfer i tyle. Nie ma drugiego łożyska. Najciekawsze jest to, że tutaj między piastą a tutaj tą pochwą są podkładki regulacyjne i tutaj będziemy musieli wyregulować ten luz tego łożyska. Ale najpierw to muszę to trochę wszystko wyczyścić, wymyć i założyć nowe uszczelnienie. Tutaj powierzchnię wyczyściłem, jeszcze zobaczcie to uszczelnienie BJ233, ale zobaczcie jakie to ma wymiary. Uwielbiam te wymiary w calach, nie? No dobra, wbijam uszczelnienie na miejsce i zakładamy zaraz piasty. No i uszczelnienie już mam dobite do oporu. Zamontowałem teraz też rozpierak. Jeszcze go nie przykręciłem, na spokojnie, ale już jest na miejscu. I teraz na samą piastę nakładamy te uszczeleczki, smarujemy. Jeszcze dorzuciłem smaru. Nie czepiajcie się, że zielony, a tam był żółty. Jedno i to samo, tylko po prostu w innym kolorze. I wszystko montujemy teraz do samej pochwy. Jeszcze co do ilości samych podkładek, to pamiętajcie, że jak rozbieracie to rozdzielić to sobie na lewą i na prawą stronę. Półosie, tarcze kotwiczne i tak dalej. Żebyście nie pomylili tych elementów ze sobą i nie pomylili ilości podkładek, bo tymi podkładkami właśnie reguluje się tutaj luz poosiowy. Ja to na razie złożę po prostu na tym, co jest. Skręcę to na 2 śruby i sprawdzę ten luz. Jeżeli będzie prawidłowy, no to po prostu skręcamy to dalej. Piasta siedzi na miejscu, tylko tutaj mały błąd był, bo okazuje się, że tego wołeczka nie możemy założyć. On musi się nam swobodnie obracać, bo zobaczcie, tutaj macie tą fasolkę. Zapomniałem kompletnie o tym. Jak on jest w tej pozycji, no to niestety przez tą fasolkę tego nie przełożycie, więc nie wkładajcie go, tylko włóżcie go najpierw tutaj w tarczę kotwiczną, a później dopiero go tam sobie wkładajcie w ten, że tak powiem, cybancik, w tą dźwigienkę, która odpowiada nam za ciągno od samego pedału hamulca. I teraz luz tutaj jest jak na razie duży. Nie wiem dlaczego. Założymy drugą stronę i zobaczymy, czy coś tutaj się zmieni, bo do końca nie wiem, jak ten układ jest tak naprawdę zbudowany. Ja tutaj się uczę tak naprawdę razem z Wami. Więc założymy drugą stronę i zobaczymy, czy coś tu się wydarzy. No i po przykręceniu drugiej strony wszystko się wyjaśniło. Po prostu te półosie, że tak powiem, są ze sobą zetknięte. Tutaj ten luz na tej piaście, nie jestem Wam w stanie tego pokazać jedną ręką, ale powinien wynosić 0,10 tylko milimetra. Wszystko już tutaj skręciliśmy już na sztywno z tej strony, druga strona jeszcze się skręca, ale już wszystko mamy jak najbardziej w porządku złożone. Teraz zabierzemy się za montaż tutaj szczęk nowych, hamulcowych, znaczy nie nowych, regenerowanych można powiedzieć, bo przykleiliśmy po prostu nowe okładziny i zanitowaliśmy, więc będziemy to po prostu tutaj montowali.
I jeszcze przykręcę od razu tamtą śrubkę od dźwigni hamulca z jednej jak i z drugiej strony. No i teraz montaż szczęk. Jak widzicie, szczęki mamy zregenerowane. I teraz powiecie, Boże, jaki tu jest otwór, jak to jest rozbite, nie? W porównaniu do tego. Powiem wam, że ktoś wcześniej jeszcze wstawił tutaj oczywiście tulejki, nie? Żeby no zmniejszyć ten otworek, nie? Tylko powiem wam, że to jest błąd. Te otwory mają być takie duże i taki luz ma na nich być. No może nie aż taki, tak? Delikatnie na pewno tutaj jakieś zużycie jest. Ale jak to złożę, to zobaczycie dlaczego. Bo ten układ no, jest trochę odwrotny, że tak powiem. Jak to, nie wiem, w jakichś brytyjskich czy jakichś innych amerykańskich konstrukcjach. Po prostu jest to troszkę odwrotne. Teraz tutaj założę sobie regulator, sprężynę i wszystko tutaj założę na miejsce. No i regulator założony, jak widzicie, sprężynka. Regulator musi iść do góry, bo tutaj z tyłu później macie taki otworek tam do regulacji. Zobaczcie sobie tutaj. I dlatego ta gwiazdka, że tak powiem, regulacyjna ma iść ku górze. I teraz trzeba pozakładać wszystkie te, że tak powiem, bolczyki raz ze sprężynkami. Tak, jak do zwykłych po prostu szczęk. I na to idą sprężynki i talerzyki, żeby docisnęły nam szczęki po prostu do tarczy kotwicznej. Więc ja to założę i zaraz będziemy to składać dalej. No i jak widzicie, już szczęki są umocowane do tarczy kotwicznej. Teraz wystarczy założyć tutaj, jak widzicie, ten kawałek płaskowniczka i napiąć tutaj śruby od tego punktu tutaj do tego otworu. Najpierw sobie wkładacie tym haczykiem tutaj w ten otworek, a później niestety tą sprężynę trzeba się z nią posiłować trochę i ją po prostu tutaj zahaczyć. Płaskownik po prostu zakładacie tutaj na te kołeczki. I to jest wszystko. Delikatnie to przesmarujcie, ale naprawdę delikatnie. Zobaczcie, ja tutaj tylko troszkę tego smarku położyłem, żeby to się po prostu ładnie tutaj wszystko ślizgało. I to w zupełności już tutaj powinno wystarczyć. Jeszcze będę musiał wyregulować niestety tutaj ten mechanizm cały, bo jak widzicie, tutaj ta szczęka nie doszła do końca i nie może się cofnąć już, bo się zapiera tutaj o rozpierak. Więc muszę po prostu tam nacięgnie wyregulować to, żeby te szczęki ładnie się zeszły do środka. Sprężyny założone, zostało wyregulowane tutaj też na dole cięgno, bo tutaj jak widzicie macie regulacji, zobaczcie, o no centymetr, musiałem to wszystko cofnąć, żeby te szczęki się ładnie tutaj zeszły. I teraz tylko po dosłownie dotknięciu hamulca od razu już nam zaczyna się ruszać szczęka. Więc co, założymy bęben, wyregulujemy i zobaczymy, czy to hamuje. No i bęben wszedł dość ciasno, więc nie muszę nawet robić żadnej korekty. Sorry, że tutaj tylko łokciem będę wciskał hamulec, ale zobaczcie. Tylko taki minimalny ruch na dźwigni. O tyle. I już bęben staje bez problemów. Także mamy hamulce. Składam drugą stronę i zakładamy mu koła. No i z tamtej strony zapomniałem wam pokazać, jak ten mechanizm pracuje, więc teraz poproszę kolegę, żeby nacisnął dźwignię kilkukrotnie. Widzicie? Po prostu to się rozchodzi tutaj na tych fasolkach. Dobra, zakładam bęben i mamy drugą stronę złożoną. No i teraz, jak oba bębny macie założone, to musicie wyregulować tutaj z tyłu, po prostu przez te otworki regulujące, te rozpieraki, żeby wam dźwignie hamulcowe schodziły, że tak powiem, do tego samego poziomu z tym samym oporem. Jak będą schodziły do tego samego poziomu, to już macie wszystko prawidłowo wyregulowane. Jak widzicie, u mnie jedna schodzi, cyk, druga i obie są dokładnie na tym samym oporze. Więc wtedy oba koła powinny wam hamować równiutko. Ja zakładam koła i jeszcze tutaj parę rzeczy musimy pozmontowywać, żeby tym sprzętem wyjechać. No i jak widać, bestia wyjechała. Ładnie, zobaczcie, hamuje. Jedno koło, drugie koło.
Także hamulce są sprawne. Majstrowaliśmy tutaj trochę przy pompie, bo oczywiście śrub nie było i różnych takich pierdółek. Wymieniliśmy jeszcze olej w skrzyni. Podnośnik jako tako chodzi, ale olej jest bardzo gęsty i tak trochę szarpie, bo pompa po prostu jakby nie daje rady, ale może będziemy jeszcze majstrować tutaj przy tej pompie. Ale na razie dzisiaj to będzie tyle i widzimy się w kolejnym odcinku.